Hasta ngunyan dai pa maako kang 27 anyos si Sarah Jane Luncera na mayo nang sa iyang kalibin partner na si Aris Antonio Bolante. Saro kaya si Bolante sa duwang na kuryente mantang nagkakabit ning solar light sa Procuno Barangay Dita, Legazpi City. Poko mas o menos alas 10:20 ning aga kang nakaliis na Sabado, Setyembre 23. Istorya ni Sarah Jane. Amay kamparong aldaw kan magpaaram si Bolante na mahali. Mayo man daining taramon kun maano. Hasta makaresibi na sana siyang apod gikan ospital. Nagadana si Bolante dahil sa pagkakakuryente. Dangan sa kanya sana naisian na nagtabang ini sa pagkabit ng solar lights. Ngani na magkaigwaning extra income. Ino nga ako sa doktor kung nauno. Nakuryente daw. Akala ko minor lang na pag inabutan ko siya dito, okay na. Ngiritan man gila yun sa akin. Bakalan ako gustong sabihin sa niya. Kanong Friday, hindi man kami sa nagka-istoryahan marayta. Nag-focus nga siya kay Bibi. Kaya kung aram ko sana nga ako na arag na pala sa ito mangyayari pag nag-alin siya. Kinta na bugalan ko siya. Sa video na ini, mailing pa ang pagtaong akudir kay Bolante na maisakay sa tricycle, asin maidara sa ospital. Alagad apwera palan kay Bolante. Enot nang ipigdara sa ospital ang kaibanan kani sa pagkabit ng solar lights na si Renzi Villamin, 28 anyos kang sagpundaraga albay, na siring niya binawian maning buhay. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Gilbern Pataksil Jr., tagapagtaram kang Legazpi City Police Station, makaliis ning sarong aldaw, sa kasananaay report sa indang insidente, alagad sa indang investigasyon, napag-araman na aksidenteng nakadukot sa live wire, ang ilalaag ko tang poste kang ikakabit na solar light kang mga biktima na nagresulta sa nasabing insidente. Sana mo po kung iba mo po ibagi-informasyon dyan na pwede mo po na makatabag mo po sa Samuya. Yaong po ang Legazpi PNP, nanganin man po na maklaro ta po ining insidente and makatabang man po kita sa pagkondisir po na investigasyon po kang Legazpi PNP. Sa datos kang PNP, ininang ikaduang best na insidente ning pagkakakuryente sa syudad ning Legazpi na may binawian ning buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.